So hello guys, नोंथांमोनखौ गासिखौबो बरायनाय जाबाय आंनि चेनेलाव। नोंथांमोनहा नायलांबाय थादो, जोङो दा बेरायनो थांगासिनो आरोना। नोंथांमोनहा इन्टारेस्टेडबा नायलांदो जोबजासिम। दायो लोगोफोर देहाफोरखौबो मोजां मोना, बेरायाबा एसे एनै बेरायलाबायनांगौ। लोगोफोर भिडिअखौ बारा गोलाव खालायनो हानाय नङा, माने गोलाव जागोन आरोना। जोङो दायो क'क्राझारसिम थांगोन। दा भिडिअआ गोलाव जागोन नालाय, नै दासो जोंनि एरिया बारदों आरोना। I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. One zero. Lagi warkojsie. Ya, ini kan nemu ya. Explain. Malah sih bengke. Sih bengke ya. Sih kan?
सोरबा लोगोफोर जा बेयाव एसे खामानि दङ ओमफ्राय भिडिअआ गोलाव जागोन आं खेबनो हाथाय नंला दे सरि बेनि थाखाय